Marahaba mendji, washilizi watukufu, kabla na hari djauzisa Ustadh Conseiller Said Abdallah, waho mkabala waho mdji wa ezi. Hauka karina udjo rambe mkabala mdzima, hauka rangu avotewa, ahunge conseiller waho mdji wa ezi ha daraja Ngazidja, e conseiller wahe shisiwa sha Ngazidja, Conseil de l'Île. Yapvo Ustadh, karitsudja rihadisi ndrongoo zindji pvanu, haukaya karitsumuzisa masuala ya dini, hauka pvanu ye hatwibu harumwa wo mdji wa ezi, ne Ngazidja inu ne Komori inu, mongoni mwe maulama wa dini wa hunu masiwani, sha karitsumuzisa masuala ya dini. Haukaya ngaritafautishawo ye dini ne siasa. Ladhimu pvanu radja pvanu, rimuzise masuala ya siasa. Ngadjo ukaya Ustadh Said Abdallah, conseiller, ngaridjuwao ukaya mahadisi ridjo yahadisi pvanu, ngapvo ukaya ye raisi wahao, wahe janibu ya dju wa Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, nge shipva, ngasina muda pvanu, ngaridjuwao ukaya ye gouverneur wa mvoti harumwa she isiwa sha Ndzuwani, Abdou Salami, nge shipvaya, ngaridjuwao ukaya mwandzishi jimla wahao Hassan Ahmed Eid Barwani nge shipvaya, katsulawa mahakama hata leo yinu. Nde mahakama ya mwiso yaho mndru tuhumlwa uka hahungulwa omhono, Docteur Shakur, ani ngwao wendji ritsodjo shinda riwawaze walo shipvaya harumwa e janibu ya djuwa, yapvo ladhima ridjuwe e fikira yahahe. Ngadjo uka e Conseil de l'Île yamba e sharia shambwao hari shivotewa mwaha 2018, kashisa shivotewa, yawe Conseil de l'Île kayitsi. Nasi ngarimonao harumwa e biro yahahe hunu Conseil de l'Île. Ngarishiyao ya ukaya ye mameri ha daraja ya Ngazidja, wahe hantsi wo mkontsi wahao haurenge place yahe ma Conseil de l'Île, ze Conseil de l'Île. Apvo ladhima ridjuwe e hunu Conseil de l'Île, ngwatsaha wendeni wakati kawarengwe badala ne shekayo shahe ye mameri ha daraja yahe ye Komori yahatru yinu, hususwan nde Ngazidja. Epvenge Ustadh Said Abdallah, rikohandza harumwa dakika ndzima, ili hosi mesilamu, unike wa Komori ze ntrosa za shukura zahao, wanike message ya risala, wadjo handzo walauliye nge radise e majadiliano yatru nawe harumwa pvandza la dakika 30. Marahaba, mwanama Abdallah Abdou Hassan. Handani ngamdjo tosa Waisilamu wontsi pia ha ujimlifu, wa Komori, walo pvondze, walo hundani, na utosa makhsus wanadamu ikao ngwadjihundrao harumwa Komori, wastahamiliya wa mihima ikao ndo reme ya Komori, na upveshiya marahaba watrangazadji ha ujimlifu, ikao tsina udjuwa utimizi ze ntrosa zangu zinu, rahana ndja tosa ya procureur général, ikao ndo yanomewa tsi hali pvanu, wayanike ma journaliste ruhusa waritsahe mahala riliyo, ili wadje waruzise ezendao nezitsohenda, ngamumtosoni nyontsi pia, heze ntrosa zaho Waisilamu, wadjo uka mbepvoni, wadjo uka sina yo hali iyo, ni mwananyanyi Ustadh Ahmed Said Abdallah, ngamwambiyoni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba mendji Ustadh Ahmed Said Abdallah, conseiller waho mdji wa yezi wa Moroni. E suala yahatru nde namna yinu, rambilwa uka e sharia shambwao shivotewa mwaha 2018, kashisa shivotewa, apvo shindja ndziani, neze Conseil de l'Île kazitsi. Ngarihonao ho biro hunu Conseil de l'Île, ngotsaho endeni wakati kao, yambwe kashivotiwa ze Conseil de l'Île, isa zipvangulwa katu. Kwandza ridjuwe le suala ne namna walirenga, no kahubuwe biro ngarihundrao biro hao. Marahaba mwanama Abdou Hassan Abdallah. Ngamfikiri ukaya, hayina ondrolo harumwa ntsi, wo uyenshi ha mikontsi. No wandru walo harumwa ulemengu kamili ngwenshiyo harumwa mikontsi. Ni mikontsi iyo, iyo mikontsi ya kisharia, ikao yo unanua enamna lazimu wandru wakentsi harumwa mikontsi iyo. Omkontsi wahatru, hunu Conseil de l'Île, rivotewa maha mitsanu. Ikao maha mitsanu iyo, ihantsiwa na namna na heli ya undjia na uroha. Hama nde namna wamba uka hari pvavotewa sharia pvanu. Sha mfikiri ke sharia isho, isho na zizingiri zindji. Haukaya, e sharia isho, shika uvotewa, shivotewa ha namna fulani. Waharaya, wakubali, wavoti kwadja voti. Sha si se sharia, kaule sharia hantsi pvanu, shivotewa ha namna ya halal, sisi pvatsu rivotewa ha ndzia za halal, halafu ngasina muda makhsusu wari hantsi pvanu, ikao ngaramba ukaya Conseil de l'Île, ndiyo, haukaya ngasina ma représentants wahatru, ikao ngwao harumwa e ma députés, wo shenda ngwao yapvo, na wo kwawatsi yapvo, ha swifa uka wavotewa ma députés, sha wavotewa ma Conseil de l'Île, ma représentants wahe zisiwa. Yo nde mana, ikao leo sisi harumwa Conseil ya Ngazidja, ngaramba ukaya Conseil de l'Île yahatru ngiyo pvanu, ne dalili tsa inu ngasi pvanu, ne président wahatru ne bureau yahahe ngwao pvanu, ngwaonanao, haka upasha hwenda Farantsa, hahantsi mndru par intérim, ze bureau ngazibulwao tasi hata undra pvo masihu, ngasi pvanu, sha sisi, ngarielewa ya ukaya ngapvo vide juridique ilio harumwa e mishindzi yahatru, na nde namna e sharia shahamba, nde namna ikao ndo shandzo shirumilwa, itsongeza kapvatsi pvo pvira, lazima e ma députés washangiriane, uka kwana udjuwa uvotilwa nungo 23, lazima wake 33 nge wavoti. Epvo nge ika kwadjatimu he shenda wahatru, yapvo e parlement ngiyo incomplet, yapvo kapvatsi parlement. Nde mana ramba ukaya, raha pvedja votewa raisi wa daula pvanu, udjoka udja yaendese sharia shangwa shivotewa shinu, ze institutions ngizo yapvo, hata wakati wadjodja président mrwadji, au udjo votewa ne daula na sisi, e itikadi yahatru, ze vote zahatru 2021. Marahaba mendji, conseiller, ustadh. O ndo ukaya, wengoneso ukaya, nyuheza wararu na raru mbehe shenda. Sha ngwaonesa ukaya, e ma députés wesa wavotewa, ani ma conseillers wesa wahezwa ma députés, pvala wesa ngwao pvala, e sharia shiwakubali, tsi mpaka ye Conseil de l'Île wado wale wa tsena, wesa wende, watimize nombre, ngapvo e sharia shionesa hadhwiru ka, wadjodja wa continuer ze hazi zahao, ze missions zahao, pvatsinao. E kutsonga ndo ko wesa wahenda, pvala wesa wambani dingo, wesa wende hule ngwawazao mawakala, iliho ndao, pvatsina. Marahaba, mwanama Abdallah, ni mana pvaka ngapvo vide juridique. Mi tsi mndru wa kisharia, sha mi politicien. Ikao tsipviri harumwa misomo yahusu ilmu lijtimai, sociologie et la développement social. Sha yo raelewa ukaya e sharia, sharia hantsi pvanu, yo hambwa loi statutaire ya ese isiwa sha Ngazidja. Iyo nde yahantsi ya ukaya, e ma députés ngwadjo votiwa hunu, ka ma conseillers wakubali, wadjo ukana majorité ngwadjo wapveha. Wanu walio ndo wakana majorité wapveha wanu. Sha iyo randzo rielewe ndo ukaya, e ma conseillers de l'île wanu, sisi ridja pvanu wakati ravotewa, ridja rihundru e sharia, pvaka nukutwa ya uka udjo pvehwa, udjo ubaki, hata muda uhise. Sisi rifanya amendement, harumwa loi statutaire, ramba ukaya ngedjo uka renouvelable par an. Yaani hena mwaha, ngwadjo uredjeri hezi wandrwadji. Yapvo wao wende he loi statutaire ya shisiwa sha Ngazidja, au warambiye ya ukaya pvanu pvavotiwa sharia shindrwadji, na kanuni ndrwadji, nde iwahantsiyo yapvo, yapvo na warambiye ukaya Cour suprême inu yapvo ihantsiwa. Nge tudjwa utunga sharia, pvatsina uka leo e maraya wo ndo wavote sharia isho. Mana sharia shavoti, isho sho kashifanyiwa ni cour. Cour, e Cour constitutionnelle, wo henda wahalalisha zila kwe maraya wazifanya. Wo henda waharamisha zila ikao leo ila mikontsi ya kisharia, iliyo kedja zifanya heze ndzia za kisharia. She ma députés ntsone haki iwanikao wahentsi ukaya ngwadjo ukantsi pvanu hata muda wa maha miraru, maana eze loi organique, au ze loi fondamentale, ikao ndo zilio, kapvatsi loi iwonesa uka madéputé wao ngwadjodjuwa ukantsi, ho muda e assemblée yandzao, mana wapveha ndasi maconseillers, e dalili, ntsudjuwa ngwadjoka urambia kana jurisprudence, ngwadjoka urambia sha e bureau yahatru, ngiyo pvanu ngefanyao hazi, yapvo e maconseillers waliyo wa Assemblée nationale ngwadépendre ne Conseil de l'île. Marahaba mendji, conseiller, ustadh. Rikwandza ridjuwe ukaya pvo hari pvanu, nyumeni pvanu, ngasina ntsu ntsashi, e bureau yahe mamere ha daraja ya Ngazidja, wafanya mkontsi, ikao uka wadhwihi, yahonesa ukaya, baada sharia shivotewa, shindjiya ndziani, yambwa ze compétences zahanyu e Conseil de l'île, de mamere ndo wazigérer. Apvo ra muda pvaha, e mamere ndo warengo ze compétences zakana Conseil de l'île, wendese ze sharia ha daraja ya she isiwa sha Ngazidja. Ye suala yinu mwirenge dje nyi maconseillers? Mimi ntsina urongoa ho ujimlifu wahe maconseillers. Hauka mi conseiller navotewa harumwa davu, harumwa mdji wa ezi wa Moroni, ntsina udjuwa urumia e ezi ya mwasuhe nani. Ngamdjo rumia akili, ne biswara, no uonesa wandru ikao leo wantsungua, ya ukaya, nani no mkuka djo ufana nao. Sisi ngarelewa hama namna naliso hamba. Uka haina ndrongoo ziko ufanyiwa, zo ufanyiwa ha sharia. E sharia, ikao, ngushinikao, ze mairie zahatru, ikao ridjuwa uka tadje hundre leo, kwadjatimiziziwa ze hutwamu zahao. Izo mairie ikao heni wandru wadja iyo wakena mba ndrongoo yo renda. Sisi hunu, rifanya sharia pvanu, raka unike mamairie ze haki zahao za walazimu, randzu ula ze école primaire, no ula ipa maternelle, no mpango ne programme ya msomo jimla, ze ndrongoo izo hata dje hundre apvasa, ngizo gadagedeya. Eba leo, ngapvadjo pvadjipange sharia sha mseto, ya uka leo, e mamera, ridjuwa ukaya, owandru wa représenteo e mairie, ze mairie wa wandru ikao leo, wa anakum, ainakum. Nganyi ndahupvi ngamwondo ndahupvi. Hauka ngamwona uka pvaka wantru wa sirikali pvaka ma représentants wa ze mairie. Na mswami ba mda wa upande uwo. Sha ngamwona e Conseil de l'île yo na représentant. Ndapvo ka hunu ramba ukaya, kapvatsi mdru djo urirumia hunu. Eke mamairie wadjo warumilwa, pvapvi wame représentants wahao, hunu karitsina mkontsi, rarumwa dje ndo djitumia no djitsashiya, rarumwa dje ritsashiye Ngazidja. Eka leo ridja ngarisekulwao ni sharia, ngaruroha kasho sharia odo Komori. Sha eka ngarisekulwao ni mamera, mamera otsi ndo wavote ma Conseil de l'île. Na rinikiwa ze kanuni, nde mana pvaka vide juridique. E sharia shinikao, e mameri waendesao, wadje waendese she isiwa sha Ngazidja, e sharia ndashi. Hauka pvanu, e président de la République udjo ka uvotewa maudu, uwo ndo djo ka udja une sharia shile kandizo. Pvanu mana leo, ulemengu wahimilia, e raisi wa daula woyi. Wambe matso namna wamwambia ukaya pvanu leo, nge harumwa coup d'état institutionnel. Ndo ka pvala e uko urumie sharia tsi dola yaka ushifanye référendum, e uko urumie sharia dola yadja votewa. Apvo sisi hata mpaka ndapvasa, ngari amini uka ze institution, randzu le Cour constitutionnelle, hata udje Conseil de l'île, ne mikontsi, kayina udjo ubadiliwa okisharia mpaka e raisi udjo votewa pvanu 2021, ndedjo dja badili, ka badili sharia katsu badili, she sharia shinu, kashina udjo ubadili mikontsi pour le moment, raha pvedjafanyiwa voti. Iyo nde mana mwona oze mbio zinu, pvandru pvafanyiwa voti anticipée, ile sharia shidjo mdja ndziani. Naam, ustadh, rikandza ridjuwe, bwana conseiller, haukaya e mameri wo ngwamba ngwadjo udja warenge badala, wesa we hantsi ngwarenge ye badala. Rikandza ridjuwe lo, madéputé ngwawerewa ye projet de loi yaho mwaha 2019, idjo kwenda yarumilwa, sha wa demande werewa projet de loi neze swarafa zaho mwaha 2018, harumwa loi de finances. 2017 ye loi de finances, wayire kwa dzitso waone ze swarafa nge wavotiwa. Hata hapvaha kayidjenda. Sha wao harumwa ze hazi. Enyi nyi pvanu, nyi maconseillers wa Ngazidja, nyi ngamwambo uka nganyi pvanu hata 2021. Hauste hauwadje raisi mnyumeni. Eze hazi zendesao she isiwa sha Ngazidja, sirikali ya Ngazidja, ngwamwereyao ni ma projet tsoka yontsi, ye loi de finances idjo kwendeswa mwaha 2019, yabidi mwerewa ne sirikali ya Docteur Hassan Hamadi. Emwelewa weka kamdjaelewa yo ngari bora sudi janvier, emdje hudumu dje libake clair harumwa masuala. Marahaba, mwanama Abdallah, siku ya leo ngamfikiri ukaya urihele ya mro halisi. Pvanu e bureau irendesao pvanu, yakantsi pvanu, yo bureau kenge fanyu hazi de ne daula, ne pouvoir central. De daula. Nge fanyu hazi de ne daula, sirikali ya juu. Wanu inde mouvance. Ikao, ngwaone majorité, au wakanayo, sha ndo ngam amini ka kwatsina majorité, mana si ndo rilo wendji pour le moment. Hunu. Hunu. Sho wakati ula wondo wakana majorité, wondo walo bureau apvasa. Amfikira le suala ilo, ngalidjo waredjei, sha kena unizi. Nike kani tarajamu mbapvi, holiho, mi mdzima harumwao, sha ntsi harumwa le kumbi, lahawo ikao ndo walamiao, ikao ndo mvawendao, sha mimi ngamina ndzo nambe. E Cour des comptes, ngwaone suala ya huzisa ze mali za Conseil de l'Île, randzi siku rakantsi pvanu hata leo, ezirumilwa dje ngazendao dje. Mimi, tsina ufanya mashtaka ya mandzishi, sha ngamfanyo mashtaka verbal. Hauka e bureau ilo pvanu ngefanyao hazi. Eze rubrique, ele we budget yahe Conseil de l'Île, ikao wakati yakaudja ivotewa, e sharia shinu, e budget yo irumilwa ndahu. Eleo, e fonctionnement yahe Conseil de l'Île, pvalo bureau wawendao, e budget ngelao ndahu. Sisi zo ridjo hamba. Ndo uka e budget raivoti ngehisao. Sisi ngehisao. Sha karitsudjua, erumilwa namnadje, engerumilwao ni ndo, ewirumio ndo, izo malayini za ho Wangazidja, izo projet za ho Wangazidja. Donc, ndjo tsaha, Bwana Abdallah Hassan, mtsengelei, muzise, e bureau iliyo, e fonctionnement ya Conseil de l'Île, e namna ilao, ba ngarionao ukaya wandru hazi wa Conseil de l'Île waliwao. E personnel ngeliwao. Kapvatsi problème ya mshahara na mshahara. Yetu na ye mapesa yao, yo uroha, oharumwa le funvu la mapesa kwenda harumwa union, wadja waliwa sisi, rifanya session pvanu, karidjaliwa yo. Sisi, ngasina mishahara riyao, wakati Mwinyi Baraka aka pvanu, ikao ngiyo mapesa karidjaliwa yo, mapesa yontsi piya ndji harumwa le sunduku lahe e trésor yahatru. Epvo nge mimi ngamfanyo mashtaka verbal, ya ukaya ngarandzo ridjuwe, e mapesa yarumilwao o Conseil de l'Île, e fourniture, ezo zontsi piya, engazendao harumwa budget, la imana sisi, si uparwa, harumwa Assemblée Générale, djara la mambo fulani, eka e budget idjari hadisi, rone namna ifanya, esa ila, ridjo enda, à l'hémicycle, rende rivote, riadopte. Ngamwishira kao mahara ile ndeza ratsu ivote. Mka pvanu. Donc, mimi zo nandzo nambe ndo ukaya, e masuala yao sawa ni yontsi piya, yao ngao de mezoni, sha yo ndjo djibu, ngasi harumwa mseto, sha kullukum ra'i, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tena kudjo uziswe mbapvi ya, ngamwambia wandru wani voti. Uka izo narumwa ndje nifanye, tsitekeleza, tsitsangaze fikira, e mipango ifanyiha, sha, randzi wakati rakaudja ridja harumwa eze assises, hata djihundre leo, karidjadjuwa ndrongoo ikao ngazipvira. Na si ngaridjao edja ilitsa inu, ngamo bureau, harumwa e bureau yahe kubi yahe, e ma parlementaire, ngami pvanu, ngam mdjo hauka, ngamina haki ndje. Raha ne djadja nabaliliwa hama de ya Ndzuwani pvo yabalwa, eka ndjadja pvo tsidhulumu wandru wani voti, hauka pvo ntsutekeleza ze haki zao. Awa tafsiri uka, ngotuhumu ukaya, ngapvo swarafa mbi harumwa ye Conseil de l'Île, hauka walo ne bureau, wanu ndo wandru washangirao e mouvance présidentielle, yapvo wewe mpaka ndapvaha ngotuhumu uka ze swarafa za 2018 pvanu. Mwayivote, sha kaitsu elekeka wangida, ngo apvo erele uka ngofanyo appel Cour des comptes, warenkwa dzitso karidjaliwa na i. Nde namna iyo. Marahaba ya mwanama Abdallah. Pvanu inu haki, haki yo kaizama. Mimi eka tsidhulumulwa personnellement, ahlan wa sahlan, ngamdjolipvwa. Eka tsidhulumu, wangu ngwadjo ntsaha dhuluma iyo. Yo de mana kakairi, unibuliye mbapvi, nindje mbapvi titari mdhawali. Naam. Mtrume swalla sallam ngurambia ukaya, unsur akhaka dhaliman au madhluman. Nusure mwananyaho, défendre mwananyaho, yadhulumiwa, au mwananyaho yadhulumu. Maswahaba wasa Mtrume uka, ai, e mndru yadhulumiwa, ngaridjo mdafi. Yani kwemba ndrwa, eya dhulumu ngaridjo kwa mdafidji. Eya dhulumu ngaridjo mdafi, rende ramhimiliye, rimnaswihi, rimrongoze, rimziye atsi hibe, rimziye atsi dhulumu bapvo, rimnusuru, rimtowe harumwa le bala dhuluma. Iyo ndiyo nandzo nitowe wanama wahe biro, watowe dhuluma yo harumwa ziungo zahao, mana iyo dhuluma, ngwadhulumu wangazidja, ngwadhulumuo owandru ikao leo, ndo watsangayao mapesa yontsi pia, ze mishuru zontsi pia, wapvo ngwadhulumuo e Komori kamili, epvo nge, mimi ngamwangariyo, nina watsahe, niwanusuru, waruhe harumwa dhuluma iyo. Naam, ha suala ridjo ndjia ya siasa, conseiller ngaridjuwao, ustadh, ngaridjuwao ukaya hwamba wakana majorité. Sha pvwari zambao nyi nde mlo ne majorité. Sha wo ndo walo ne biro, na wadjo kana ndo rasulu mwezi wa janvier. Apvo nge bidi ha haraka, ezi ya Ngazidja ikena budget. Ikena swarafa wallahi. Eba eka nyinyi mdaza, nyi mlo kinyume nao, mdaza, kutsona ndo ka wo ndo wasede sharia shinu shavotewa, yapvo ngwao pour, hwa usede wake kwa voti ye loi, ani ze loi de finances za Ngazidja, za husu ze swarafa, hata zipvire, o wakati waka wadjo kamba balo mwaha 2019, apvasa ni Hamadi Katsi, ye conseiller kayitsi, ukapvo ketsina swarafa, ani ye mkantsi dje, yeka ya kamtsuenda ha swarafa za mali na waadilifu, ye Ngazidja na nyi conseil de l'île. Kamtsuono ka ngwadjo mpiègeni, iyo mission wa pvulwa wadje pvanu, yapvo ye Ngazidja dhulumishi hapvo hari yapvo. Marahaba ya mwanama Abdou Hassan. Ngasina kadiri ya mezi mili pvanu, tsiparo wanama ma conseillers wahe opposition. Tsiwausale suala linu. Tsiwambiya uka, mimi fikira yahangu, na mdjerende raone, e gouverneur wahe she isiwa, rimwambiya apare session ordinaire wakati udja. Wakati uwo, wanikubaliya, rende rionana ndasi na e ma commissaires wahe she isiwa sha Ngazidja, pvamwedja ne directeur de cabinet, ikao nde mwananyasi Seda. Seda. Tsimwambiya Seda, ya uka sisi ndasi nda wandru, nda wala wandru, ko mwaniani. Mkandza mfanya motion de censure pvanu, mi na Ahmed Wass Abdallah. Inadjuse téléphone na hupara, na hwambiya uka ngamdjo ka ubindulwa. Renda mwanani mwatsutowa, tsi robo, tsi thumuni, tsi mvu. Mfanya cellule de crise ya autour de temps. Basi riziye motion de censure iyo. Ridja l'hémicycle yapvo rangana rivurana. Kedjapvira. Hassani Hamadi haripara. Mndru dju mkapvo ni mtsipia ma journaliste. Amba na mdjuwe muhime. Wangazidja mwone nuka ya ndi masudja wahe Ngazidja. Basi tsatsi kikara todjeri nusure Ngazidja. Ngara mndru miyaoni. E gouverneur wahe she isiwa, yende yapare session, yaripare ka kweli ngwambo yeye nge gouverneur, na pare ma conseil de l'île wahahe, wadje wakentsi, wapange mipango, ne budget, ne sharia shuka ne sa she isiwa sha Ngazidja. Yapvo karidjadaza, mana karina udjo hambiye biro, ngaridjo hambiye muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja. Iyakane dhwamana yahe muhafidhu, Seda, hata dje hondre leo kwadjaripara. Amuso suala bo Wangazidja. E Ngazidja inu nge swarifulwao ni wandru watsaho e Ngazidja, au nge swarifulwao ni wanadamu wandru wakentsi yapvo hata ezi hisi. Shukran. Naam. Karina udjo pvile suala yo kaya, Docteur Hassan Mohamed, ma commissaire wahe woneso ka ngwanilawe Ngazidja, ngwanilawe ze sharia. Sha ho mbani, heni mdru tafite siasa ne she isiwa shinu, nguyelewe ukaya she isiwa sha Ngazidja shipvwa ye daula na nge victime, ngudjuwe zo arendao ye gouverneur. Ukadjo ukaya rikana impôt pvanu, ye mali djerengwa, hatsodaza, radio Ngazidja irengwa hatsoruwa. Ha affecté polisi harumwa ye wizara za habari za ndani, wayi wayi. Harenge ze document, ze système wahe ma fonctionnaire ya Ngazidja, hanike daula. Ana apvo mndru nguyelewa ukaya, harenge msomo, hanike mamere. Apvo mndru nguyelewa uke gouverneur waye, ngudjuwe zo afanyao, sha ngwandzo apvahe msindano wa Ngazidja. Rikwandza ridjuwe. Tangu kaya we dhwamana wa dini, huvotiwa conseiller pvanu, we mndru wa siasa. Omwendo lone gouverneur Ngazidja, ngo amini uka omwendo unu ngo djibuo. izo nyinyi mwambao, au ngapvo mwendo tafauti, hauka tsi anyabare leo uka kadja muhabilini, wala katsina fikira, wala kwatsu habili namna wadjoko kana swarafu mwaha 2019, apvo mndru yelewe uka kwatsu djibwe mahutadjio yaho. Eni masuala yanu yarenga wodje kisiasa. Marahaba mwanama Abdou Hassan, ngamfikiri ukaya, eka mndru hendo fanya hisabu, randzu wakati wa Said Mohamed Cheikh, hata uwaswili Said Ibrahim, hata uwaswili Ali Swalihi, Ahmed Ali Swalihi. Ridji Ahmed Abdallah hadja harenge indépendance. Ridji harumwa ezi ya Said Mohamed Djauhar. Hata ridji riwaswili pvanu leo. Basi mndru nguono uka ze mbeha zilio, ne madhwamana wa she isiwa sha Ngazidja, hama kwadjaelewa fasira he Ngazidja. Mi uishiya uvumbu wa masimu, mi uishiya uvumbu wa mtsali. Sha hama ze fikira zawo kwadjaka udjuwa ukaya waka waniya le dongo lahe Ngazidja, mana pvanu kena ukiri pvake Ngazidja pvatsina Conseil de l'Île. Yapvo yo nielewa ndo ukaya, tsi usale suala pvanu. E kweli, exécutif ya Ngazidja, wo ngwaniliyao mkontsi wa sharia nde loi statutaire, ikao ngendesao Ngazidja, ne loi statutaire iyo, owandru watrilwa waivirilie, wo hambwa ma Conseil de l'Île, nde mabavu yahe Ngazidja. Apvo mimi ngamparo wa Ngazidja, ka eri wahe Ngazidja, eri kubali pvatsika ezisiwa. Heni wandru, ribuliye yezi, iliyo, iyendese emasiwa yo mane pvatsina ukaya ngwao ma représentants wa ezisiwa. Mana ikao pvanu leo, esharia shinshi apvo tsi wamba ukaya ngapvadjoka uka ma conseil consultatif pvanu. Sha wahe Ngazidja, ongo tuko ndo ridjelwa ne gouverneur. Harumwa esharia shinshi amba shivotewa shinu. Nge leo wo ibuliyo. Esharia leo yadjibaze onisho ndashi. Mimi ngamwambiyo nyi ukaya ngami harumwa ule mngu wa tabiri, oharumwa enamna Ngazidja iswarifulwao, ne muhafidhu, ne makomiseri wahahe. Hauka raha wedja para ema Conseil de l'Île, wahima ndawo nawo, wawane bwana inu, iyo ngamwambiyo uka umkada wa vyosi, hauka ngwawanao, na ngwadjo uka ngwashindwao. Neni mndru embe yawane kangudjo shindwa, etso ndo redjeyi dingoni, she ka foncer wenda usoni, hakungudjo ka foncer ngudjo shindwa, epvo nge heli nonao, linu djaliko, empana va, empana re, sha karitsudjuwa, enge sambe ngedjo uzinwa, eba kwendali, ewandru indri, enga pvatsu buhandru wa tieleso, enga pvatsu buhandru wa imiliele djaliko linu ukaya, owangazidja waka urongoa wamba ukaya, eke mrendo alituru katsuliona, legona na libako zifusini, epvanu urendo alituru linu Hasani Hamadi, ekweli leturu linu ngulikubali, no katsukubali ema conseil wa she isiwa sha Ngazidja. Naam, ngaridjo kaya nyi Conseil de l'Île, ze Conseil de l'Île wo pveha mapvuzanta harumwa ezikao za voti. Ze CSU, ha daraja ya Ngazidja, Mwali, Ndzuwani. Nupveha wararu. Rikwandza mtweni hwende sharia sha nyumeni shiyo. Ikao tsani mwambiwa uka kamtsi aungani. Mrihambe hawararu mudarala na wo hudja. Eze ndrongoo zo ngamzirenga wodje, au ze ndrongoo zo nganyi daraja hindri ni pvanu zamba. Edhwamana iyo, ngariri hawe bureau iliyo. Ok, bureau iliyo ngedjikubaliyo uka ngiyo bureau ya she isiwa sha Ngazidja, ya mkontsi wa ema conseil wa Ngazidja. Sha kwana udjuwa utsagua, raha wadjari para sontsi pia. Mana sina représentant mdzima hunu. Wuna représentant wahe e gouverneur. Ikao yende kuumbeha. Donc, apvo sisi, owahatru, karitsudjuwa, mimi, amwambo ya ukaya, esharia sho ka uwapveha ndashi, e code électoral irumilwao ndayi. Pvanu kaulida président apare, e code. Kaulida apare, ono tukaonesa e collège électoral. Kadja ipara. E code yendesao ndayi, enda inu yakaya, enda inu yapvehwa yaroswa ze mbio à l'Assemblée, enda yi. Apvo sisi ngari hontsi ya ukaya, hama ezisiwa za Ngazidja, kwana ukana ma représentants, oharumwa mikontsi. Naam, masuala ya mwiso, ustadh, conseiller. Kwanza ridjuwe haukaya pvanu kabla uka we conseiller, sha unu wa siasa tsi bahi, we mongoni mwe madhwamana wahe le Juwa, parti Juwa. Ngaridjo ka le Juwa, E raisi wahayo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge shipvanu. Hafadhahullah. E gouverneur wahayo Docteur Abdou Salami ya votwa Ndzuwani nge shipvanu. Allah yahfadhu. E mwandzishi jimla wahe janibu ya dju Hassani Ahmed El Barwan nge shipvanu. Allah yahfadhu. Nana mwananyasi Docteur Shakur kawo porte-parole wahayo. Wendji walo shipvanu. Na Sidi. Na Sidi, ani wendji walo shipvara Ndzuwani ra hunu. Rikwandza ridjuwe, iliho pvahabiliwa mikondzi, pvabulwa na mahakama tsena, nana mahadisi ya mbeha yabulwa, ikao yafuntwa uka ritsudjuwa ye daraja inu yaswili ndapvi. E janibu ya dju harumwa masuala yanu, iliho wandru wanu warengwa pia watrilwa shipvanu. E mahakama yaho mhono, ne kudeta yesa ya hukumu le yaho mhono ngadjo hisa leo, apvo ngaridjuwa wezi djo korendehe mavuka wa djivuru. Sambi haparo mahakama kadjarongowa, handani, haparo kababili kadjarongowa. Docteur Abdou Salam hata hapvaha karidjesha mahakama hayo, na wanu wamba ngwendo wahabili uchaguzi. Enyi janibu ya djuwa nganyidje harumwa masuala ya siasa djeremao, no wandru hanyu walo shipvanu. Marahaba, Abdallah Abdou Hassan, hukume ya suala dziro, sha lo djangu wa midju. Ukaya, sisi, wana wa djuwa, ngasina slogan ramba entsi ya hipara pvapvo nde rapara. Eka entsi hundru, apvo rihundru sontsi pia. Sha izo ndjo uhambia. Ya uka dhuluma uke ndo djumu. Hata Wakomoro wamba ukaya, urende na ikazi yeshi. Sha, hema lezira ya hundru harumwa parti yahatru. Ikao juzi harumwa maulida yahatru, raka uyasoma, harumwa Fairu Budjani, tsizamba uka kapvatsi mwana wa djuwa. Kao yontsi pia, be ngwa hanomewa place fulani, ya roha harumwa parti djuwa. Ngwao yapvo, wahimi apvenu parti ya itikadi. Sha uredje mirongo yo sa pvanu. Amto mrongo tsaono he usulul fiqh. ما لا يدرك كله لا يترك جله. Izo mndru atsoshindo una maria pia, sha mndru karantsi pia, apvo ndo pvahone parti djuwa relio tsikazana. Naam, relewa e message yahaho, ustadh. Rikwandza ridjuwe, ngasina muda pvanu, ye Rais de la République, Colonel Azali Assoumani, hakana monano ye fere, yakaufanya wo mdjiliso wa maha 15 ya université, hayapvotsi, hadzubu, suku yo wo henda harumwa maulida Mvuni. Sha hadjafanya msafara pvanu henda Senegali, na Maroku, na ntsi mbali na mbali. Wandru yadunga nao pia wadja, yeye kadjadja. Zibabaisa Wakomori, hama ye ntsi ngedjendao, kutsusha dhwamana wa daula yerongowa, hata wandru wahe protocole yahahe kwatsurongowa, Beit Salam, hata communiqué, isababisha mbali mbali harumwa ye ntsi enda mndru kutsuamba zahahe, zo nde raisi. Wala amba trawa, wala wambao pvanu riliwe, ye mdjuwe zo nde raisi, hoke gouvernement wiyo kwatsurongowa. Hata wafanya o communiqué mo radio kaya, ngapvo ndzinyo ene mndru djodjo pvanu raisi yaliyo narambiye, hata ngapvo onesoka, e djodjo pvanu raisi yaliyo tsena ngena bamu, ibabaisa Wakomori. Ele suala linu, tangu kawe dhwamana wa dini, tsi bahi wa siasa. Le suala linu lirenge dje eza raisi? Marahaba Abdou Hassan, nikagarifo maraisi, Mwenyezi Mungu nahifadhwi raisi wahe djuwa, Ahmed Mohamed Sambi. Yahifadhwi ne madhwamana wa mishangiriya wontsi pia walo harumwa ze la djodjo. Sha mwambo kaka eri wao, rahana zinu zidjiriyo. Wanu ngaridjuwa ukaya wadhulumu, ngo mahala fulani. Woyi karitsudjuwa, e hadhulumulwa, kadja dhulumulwa. Enge mahala fulani, katsi mahala fulani. Sha izo riombao entsi, tsindje harumwa ibili dju. Izo riombao entsi, ike harumwa zentsi ikao ngizo harumwa amani. Izo riombao entsi, ike harumwa udhwani wa ndrongo ndjema. Izo riombao entsi, henu djoka ifikiri, haifikiri harumwa zendjema. Izo riombao entsi, henu djoka urantsi entsi, hairantsi ha wema. Izo riombao entsi, e udjo ibalilia shari, shike shahe waeshe. She raisi wahe daula. Hahundrwa ni ndrongo, kozo mndru wontsi pia. Owade, uhundra mndru, mndru djo kuwala hau, mndru djo uremwa ni swafura hau, mndru djo ukana uwade, udjimanifeste wakati fulani, sontsi pia ngasi wawade, sha kapvatsi udjo uwade wahe ngodjo ka udjimanifeste wakati hindri. Iyo ndiyo mimi nadjo lazimu nambiye owandru ikao leo. Ngona le suala ngwalitembeleao harumwa Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu يفعل ما يشاء ويختار. We ufanye zo yandzao, hatsunga ono mahala ndzo yafanye. Wekana shiwanda, ye ufula wandzao. Uwo, izo yandzo yambe, yo hamba wakati yandzao, ze amri, إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Yetsu amba na zirende, zirende. Ungele suala la prezida, ni balibala iliyo, izo Mnyezi Mungu yadjo kahandza afanye, ngudjo fanya. Eka ndjema, ngazidjo udjiri, eka mbi, ngazidjo udjiri. Sha mimi ngamwambo mrongoo wahangu, wambwa ni shekhu wahangu, ikao yena siri yahangu na mbaba hangu, fundi Said Abdallah Mngu namrehemu, wambwa Al-Imam Al-Haddad. Al-Imam Al-Haddad, harimika waswiya, ikao yafanya Ratibul Haddad, hamba لا تكثر همك. Mndru kadondjiliya hamu indji rohoni, ما قدر يكون. Izo Mnyezi Mungu yazikadiri ngazidjo urendeha. واسأله السلامة من دار الفتون. Sha ndo omba Mnyezi Mungu yahunike daho djema, harumwa le daho la fitna, le daho la kaburini. Epvo nge, enu djo kandza yambe, ngudjo ambe heli yandzao, sha Mnyezi Mungu ndo djo fanya izo yandzao. Marahaba mendji ustadh, kabla ya unike message dakika ndzima upvosho wa Komori, tsikandza wishe wena dakika mshashi le djimbo linu, o wakati iyo djo pvehe message o conseiller. Naam, ustadh. Marahaba, mwanama Abdou Hassan. Abdallah Abdou Hassan. Wakati pvandjiya ye mibaba ndrano harumwa entsi inu yahusu ukutuzi, basi ukutuzi uwo unihundru ngami harumwa misomo Miswiri, Egypte. Basi emavushe yakautowa ukutuzi yala iho hodja hunu. Hauka hata ngapvo wanazioni wa Ndzuwani waparisiwa na makatiba na papier en-tête zaparisiwa mafukoni, zarengwa, hauka zifikira zika upangwa ni baadhwi ya wandru, na uwo Mnyezi Mungu nawarehemu, mbaba yahe ambassadeur yakaya Egypte wakati uwo, ikao hakaupara Ibrahim Abdallah. Basi wakati iyo rika harumwa mbio rika ufanya parti ambao Panako, ndasina Mohamed Ali Dia. E parti iyo rifanya, mdjohereya e kaseti, Abdou Hassan. Udje wishiye ze ndrongoo razamba TV sha. Basi mongoni mwa ze ndrongoo razamba, ramba uka ngabidi wafanyihe suluhu dhati lbayin, suluhu ya roho. Eka kapvadjafanywa suluhu ya roho, kapvana ulawa mabanguzi oharumwa e daula yahatru inu. Basi pvadja pvafanyiwa mkontsi, Abedi, enamna zambisha harumwa le djimbo lilo na Azali, wende wasinye omkataba unu, haukaya, wakauona ya ukaya, eka ri ndo handza ritsi ende mdjumwa pvanu, karina ushinda uka lazima ritulilwa ni jeshi lidjo ulawa pvondze lidje litre suluhu. Mnyezi Mungu awanike ilham, wafanya, wasinye mkataba unu wahe sharia sha Fomboni. Isho nde sharia sharihantsi harumwa amani mdama ha 15. Iyo nde mana leo mtsowona amani ndapvo ke sharia isho, shendza sho ngandzo shitolwa. Eba ngami ngamparo wa Komori nwambie ukaya, pvahanu wandru wafungia mna mbe yanenepva, yazaya, yatowa dziwa, yanosa, pvamenye hamna mbe mdzima, au mna mbe ndzima, yarende hambwade, yapvo, wandru tsusorenge mbe yo wayilatsa, wandru wangalia, warenge za ula mna mwana ulo mwade. Iyo lile suala nakandza ndjibu, ka tournante inu yangamize Komori, mimi ngamwambo ukaya. Ngapvo masuala ya tournante yakao lazimu ike yadjarekebeshiwa. Yao masuala ya finance, yao masuala ya mdjidjengo, yao masuala ya bwanyiso. Hauka kweli, ngapvo masuala yakaudhulumishiha. Sha ya kedja kambiha uka rika harumwa amani. Tsasi leo redjeredjei harumwa la masuala madziro yaliyo, randzu wakati wa Taki Abdulkarim, hata djehondre leo. Ze ndrongoo izo nazinde zarwa fikira, be sharia kashidja kashisho wanadamu, ndo watsuka uyelewe sharia. Shukran. Marahaba mendji, conseiller. Marahaba mendji, hele dzina la dhwamana wa dini. Marahaba mendji, hele dzina la dhwamana wa siasa, ngarishukuriyao. Na urikubalia wakati wasa tsena, ridje rihanye fikira zasa tsena, sinawe. Shukran. Marahaba, mwanama Abdou Hassan. Amzidisho ze shukra zahangu, na ubeshelea marahaba e kompanyi yaho kamili, no wanadamu ikao ngamwaono, ngwao harumwa zela mashini pvanu wontsi pia, wauhimilia, nani wanadamu ikao leo, ngwandjiao harumwa e site yaho, haudunga, haubushuria, na utsaha entsi yahatru ike harumwa kheri, ngamwombe udjo wandru harumwa zela djweli wontsi pia. Rowadjuwa, ratsuwadjuwa, Mwenyezi Mungu yawatowe harumwa ze tabu, na ubeshelea marahaba, hena mdru ikao leo ngusaidiyo e site yahanyu inu, yende usoni, na ubushiro wana wadjuwa wontsi pia kheri na baraka, riwambe ukaya, tsasi le gari lipare yanga le dawo na singa djo wasuli. Shukran.